Major Jenerál Lere Anan Timur husu governu oin mai tenke tau prioridade ba seguransa fronteira marítima. Tuir Major Jenerál Lere Anan Timur nu'udar elementu ba seguransa defeza ne'ebé toma konta direta ba área seguransa fronteira marítima, nia sente preokupadu tanba agora daudaun seidauk iha meius atu asegura fronteira marítima liuliu iha área súl. Tanba ne'e nia husu ba governu ne'ebé mai tenke tau prioridade ba kestaun seguransa fronteira marítima. Por ezemplu, Austrália tau kestaun, agora daudaun, sira dehan katak fronteira marítima ita define ona, ida ne'ebé mak Timor nian, ida ne'ebé mak Austrália nian. Ne'e signifika katak sira labele ultrapasa ona fronteira marítima tama ita-nia tasi. Ne'e kestaun de soberania. Kestaun soberania. Maibé ita iha mós ita-nia esplorasaun mineiru ka mina iha tasi laran ne'ebá, Sunrise. Sira mós koloka, por ezemplu, ai-han ne'ebá sé mak atu intervein. Iha poluisaun ne'ebá sé mak atu bá hamoos tasi. Se ema ruma tenta atu halo kuak ita-nia be saida ka, pipa iha laran, sé mak atu bá seguransa. Porque ne'e iha ita-nia, iha fronteira, iha tasi Timor ne'e, ne'e maka hanoin katak iha preokupasaun boot, maibé ita-nia governu haree ona atu halo oinsá para bele asegura. I hanoin katak tinan ida-ne'e, maibé ita mós tinan ida-ne'e mós, governu mós la hatene, ida-ne'e mak ukun nafatin, governu seluk ita seidauk hatene. Mas governu ne'ebé de'it maka mai ukun, preokupasaun, primeira prioridade ba seguransa tasi nian. Molok ne'e Ministru Defeza no Seguransa José Agostinho Sequeira Somoto mós hato'o ona nia preokupasaun kona-ba seguransa fronteira marítima tanba tuir nia haree Timor-Leste seidauk iha materiál sufisiente atu asegura to'o liña fronteira marítima. Fronteira marítima Timor-Leste ho Austrália termina ona liuhusi akordu ne'ebé asina iha Nova Iorke iha loron 6 fulan Marsu tinan ne'e. Isaias Fernandes, Tito Lívio, GMN.